Ninkureetera puroguraamu shwenkazi. Noomanya shwenkazi eki kirikumanyisa? Orashwireho, nooyenda kutaasya, nooyenda kushwerwa, munywani wangye otatomera, otatomera banza oije obuuze aha puroguraamu shwenkazi. Nooyenda kutaasya, nitwebuuza ahabw'enki erigyenda bishiki b'ebiro ebi mutakishwerwa n'ahabw'enki imwe banywani bangye nimbabuuza ahabw'enki mutakishwerwa? Enshobi n'eyaitu abaishiki n'ey'abashaija kwonka kandi mbwenu nabwe ebyo byona nibyo turaabe nitwebuuza ki aha puroguraamu shwenkazi. Nooreeba abaishiki hati tutakagwera sayidi emwe nti omwishiki tagizire ki tiyashwerwa kandi tukeebwa ngu n'abashaija b'ebiro ebi niki emiyaayu ti na miyaayu niki emigunju enshobi n'ey'abatsigazi ninga hati niinyenda kwija kuba n'abafu n'abatsigazi omwe ahari omwe mutushoboorore enshonga n'egi. Mwaba mwatutaahize imwe bashaija mwe, ahabw'enki nimuhika mukagyenda nimuhindura embeera, nimuhindura embeera, nimuhindura embeera, hati naasaasira nabo naasaasira abaana b'abaishiki omu lockdown egi. Baishiki mwe mwegyendesereze batabatweka omuri egi lockdown. Noomanya nibabeihabeiha, egi lockdown n'omushaija naaza kukubeiha yaahwa amwetire torikugaruka kumureeba. Ebyo byona omu rushwenkazi twine kubigambaho. Waaba nookimanya ngu abashaija b'ebiro ebi beejumbiriire omuze gw'okuronda abakazi b'okubasinga emyaka, ebi byona nitwenda kubuuza shwenkazi n'ahabwaki Ankole Media TV yaakureetera puroguraamu shwenkazi. Imwe batsigazi mwe, Mister Life Kabaka iwe ari okwe naiwe kankubuuze, are you married ninga? Nitrogen nkahurira ngu okashwera n'amazima? Nimrod ebyawe nibibuzabuza ninga? Aha shwenkazi Ankole Media TV abaana b'abaishiki tureebire kwonka naitwe abaishiki manya twefeho twege okwefaho tumanye ngu ira ira ba maaweitwe ba shwenkaziitwe nikyo orikureebera egi puroguraamu twagyeta shwenkazi ira Ira, ira omwana w'omwishiki yaabaire akura yaahika omu myaka 14, bagira bata? Ija tukutware owa shwenkazi. Bakutwara owa shwenkazi omare nk'emyezi eshatu ninga ena otakagarukire waanyu. Omurembe ogu, obwire obu nimwakibikora nimubigyenderera ninga? Abamwe nituhurira ngu mukuhitsya emyaka 15 mutoroka omuka mwaza kushwerwa. Nikyo orikureeba abashaija nibabanagaho, nikyo orikureeba abashaija nibabanagaho aha puroguraamu shwenkazi aha ahu muraahihe buri kimwe kyona. Nimumanya ku hariho ekitanda ninga ninga ninka ebi ebituhuriire ebya munywani wangye Sematimba ebya house girl nkuuta otakahikiriza egyo embeera ekakuhika okashanga baro ariyo naagira ki naateeka aha bwire bw'okweta omukozi ngu amukuute nkahi omu mugongo it's not good actually nyowe n'obu naakuba ndi house girl naanye omushaija nimutwara nyeteeka omu kishushani ekyo. Nari house girl ndikureeba iwe mukama w'amaka toragiire wa shwenkazi tokumanya kwara kitanda niinye ndikukutwara tikikanzibira kumutwara omushaija bantu mwe twegarukemu aha nshonga ezo nooreeba tutakaguma tusharire abantu emishango tutakugimanya.